Pandang pertama, Lia Nona langsung suka. Nona salting statue abis buang muka. Sama buku pesenyum tiap hari sampai fly. Datang dalam mimpi ingat Nona manis like. Nona statue setelan cuek aduhai. Kalau abang suka, jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di abang. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Ada setarima asal abang bicara. Statue